Nyob zoo nawb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg mov peb tshua. Hnub no kuv nyob hauv nroog xwb na ces hnub no hauv nroog ces tshav ntuj kub heev na yom. Tshav ntuj kub heev ces tsis muaj dab tsi ua thiab. Ces twb yog ob peb hnub no kuv tshwm tshwm rau saum no lawm tej ces nej ho tej tug ho tsis pom lawm no mas. Ces hnub no kuv los hais ob peb nyuam lo lus rau peb cov kwv tij Hmoob Nyab Laj uas peb qhov uas xyaum ua YouTube uas ntej kuv yuav hais ces kuv hais rau cov qhov xyaum ua xwb nawb, ho cov nej cov ua ntev ntev lawm ces nej yeej meem ua nej. Hais rau ib tsoom kwv tij phooj ywg los yog ib tsoom kwv tij Hmoob Nyab Laj, kuv pom nej cov YouTube ces kuv hais li no rau nej, tsis yog kuv yuav thuam nej tias nej tsis txawj, nej yeej txawj, nej yeej paub txaus lawm. Tiam sis mas kuv pom li tej qhov uas nej ua tsis tshee yog ces kuv yuav hais thiab rau nej los yog hais kom nej ho muab kho dua. Ces nej ho los noog kuv hais thiab, ho yog nej tsis noog ces tej tug kuj txawj lawm, tej tug los kuj tsis txawj. Tiam sis mas kuv pom mas cov kwv tij phooj ywg los cov nkauj muam Hmoob Nyab Laj uas qhov nyiam peb ua YouTube, mas kuv tsis paub hais tias yog nej yuav lam ua los nej ua tiag tiag. Tiam sis mas kuv xav hais tias yog nej puam xeeb siv lub sij hawm yuav los ua los yog rho nyiaj mus yuav, peb nyob pem toj siab ces tsis muaj wifi, tsis muaj wifi ces peb siv internet xwb yom, npa nkawg npuav nkawg los hais tias 3 nkig 4 nkig ntawd xwb. Ces twb poob nyiaj mus yuav tej ntawd los ces xav tias nej kuj ua tiag thiab. Tiam sis mas kuv pom nej cov ntawv comment tuaj rau saum cov channel YouTube tsis yog kuv tug los yog cov phooj ywg tug. Mas cov kwv tij phooj ywg, ua cas kuv tsis paub hais tias yog vim li cas yom, nej xav li cas? Xws li kuv tus no ces kuv muaj hauj lwm ua na, kuv muaj hauj lwm ua ces txawm tias kuv yog ib tug neeg ua qhev ua zog los kuj yog ib txoj hauj lwm, kuj pab tau hais tias qhov noj qhov haus rau kuv. Ces peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, tsis hais tus Hmoob nyob lub ntuj twg, tus laug tus hluas los yog muaj noj muaj haus ces yus thiaj pom qab nyob, tau mov noj ces yus thiaj pom qab nyob pom qab ua neej. Ces txawm tias peb yuav ua nom ua tswv, ua laj ua luam, ua laj ua kam, ua dag ua zog, ua qhev los puav leej yog peb khwv coj noj ntsaws rau peb lub plab ces peb thiaj li siv zog ua luaj. Ces nej yuav tsum paub hais tias nej ua YouTube ces nej twb siv dag siv zog los yog poob sij hawm. Ces kuv hais no ces tej zaum ib txhia nyiam ib txhia tsis nyiam, tiam sis mas kuv ua YouTube ces kuv lam los ua si xwb, kuv tsis yog ua coj khwv nyiaj, lam los nrog nej ua si ntaus kev phooj kev ywg, nrhiav kwv nrhiav tij saum huab saum cua, rau kom nej paub kuv kuv paub nej xwb nawb ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob Nyab Laj. Kuv pom nej cov YouTube mas nej comment los sau ntawv tuaj rau ib tug channel YouTube mas nej tsis yog hais tias tuaj ntaus nqi los yog tuaj hais rau lawv qhov video hais tias ua tau zoo thiab los tsis tau zoo. Thaum pib tsis tau zoo los yog thaum xaus tsis tau zoo ces hais kom lawv muab kho, los yog lawv twb ua tau zoo lawm ces kom lawv muab ua tiag ua kom tau zoo es peb tau ib txoj kev kawm ib txoj kev paub. Es koj ua cas li tau zoo phooj ywg los yog koj txoj video no tsis tau zoo qhov no koj yuav kho, lwm txoj ces koj ua kom zoo zog peb thiaj xav saib. Los yog koj hais lus tau zoo heev, nej twb tsis mus ntaus nqi rau lawv ib txoj video es nej tsuas yog thov kev pab tag pab tag pawg tag pab tag pheev, kom lawv tuaj txhawb nqa nej tus YouTube, tuaj txhawb nqa nej tus channel, tuaj pab nej đăng ký los yog tuaj pab saib nej cov video. Nej txoj kev thov ua li no ces kuj yog thiab los mas, tiam sis yog nej ua li no xab maim tam sim no na, ces yog nej ua li no ces nej lub YouTube txawm yuav mus txog qhov chaw qhib nyiaj los nej yeej qhib nyiaj nyuaj tshaj plaws na ib tsoom kwv tij phooj ywg. Kuv tus no tsis yog hais tias kuv yuav muaj YouTube no ntau los kuv twb muaj YouTube qhib nyiaj kuv twb paub kiag nej os, kuv yeej paub kuv thiab os na. Txawm tias kuv qhov pib ua ua si xwb los kuv yeej paub kuv thiab os. Xws li kuv tus no ces kuv yeej yuav nej pab thiab los mas, nej yuav tsum tuaj txhawb nqa kuv thiaj mus tau thiab, yog nej tsis txhawb nqa tsis pab kuv ces kuv tsis muaj laij tsis muaj qab tsis muaj hau ces tsis muaj laij thawj dab tsi ces kuv kuj tso tseg. Tiam sis mas kuv hais rau ib tsoom kwv tij phooj ywg, kuv ua YouTube kuv tsis yog ua khwv nyiaj na, kuv lam ua si xwb yom, kuv lam ua si xwb. Ces kuv lam ua rau kuv saib xwb mas, hais meej pem hlo tias kuv ua rau kuv saib. Yog li cas kuv thiaj ua kuv saib, kuv ua kuv saib lwm hnub kuv thiaj tau saib xwb los yog ib ob xyoos kuv tau saib kuv lub neej xwb yom. Qhov no ces qhov nab npawb ib rau ntawm kuv tus YouTube na. Ho yog nej cov ua khwv nyiaj no ces nej yeej meem ua kom zoo zoo, nej tsis txhob mus sau ntawv ua dog ua dig, tsis hais kuv tus channel lauj, tsis hais leej twg tus lauj. Nej mus saib lawv tej video, nej twb saib tsis txaus sij hawm, nej nkag kiag mus saib, xyov pab lawv đăng ký los pab lawv txhawb nqa lawv los tsis pab, mus sau kiag ntawv tias kuv tuaj caum koj lawm koj caum kuv, kuv twb pab koj lawm, yog koj muaj sij hawm ces ho tuaj pab kuv. Nej sau ntawv tag pab tag pheev tag pab tag tug li no xwb ces nej lub YouTube txawm yuav tau qhib nyiaj los ntshe yuav qhib nyiaj nyuaj na ib tsoom kwv tij phooj ywg. Nej yuav tsum mus saib luag txoj video, saib luag ua hauj lwm dab tsi, luag hais lus los luag ua liaj ua teb na. Los luag hais tej yam tsis zoo los yam zoo, los luag ua nkauj hu nkauj, nej tseem mus ntaus nqi rau luag txoj video hais tias luag ua zoo thiab los tsis tau zoo na. Es nej tsuas yog thov kev pab tag pab tag tug li xwb es, cov no kuv tsis tshua nyiam na yom. Cov neeg no kuv tsis tshua nyiam. Kuv yeej pab txhawb nqa nej kawg, hais ncaj qha tias ib tsoom kwv tij phooj ywg, kuv pom nej cov nyob toj siab ua YouTube, nej tsis muaj sij hawm pes tsawg, peb yog Hmoob, peb muaj ntau, muaj hauj lwm ntau ntau ces peb tsis muaj sij hawm saib. Ces kuv nyob hauv nroog ces hnub twg hmo twg kuv puav leej siv fais no mas. Ces kuv yeej saib nej tag tus na, kuv mas kuv thiaj saib los nej tag tus na. Tsis yog kuv xwb, coob coob cov phooj ywg saib thiab, tiam sis mas kuv hais tias kuv pom nej tag tus uas cov peb qhov YouTube uas cov kuv paub thiab cov kuv tsis paub na, ces kuv yeej txhawb nqa nej tag tus. Ces yog kuv tuaj saib nej txoj video ces kuv saib li tsawg tshaj plaws yuav 3 nas this mus rau 4 nas this los 3 feeb mus rau 4 feeb ces kuv mam txhawb nqa rau nej. Kuv tuaj ntaus nqi rau nej txoj video hais tias yog dab tsi rau dab tsi xwb, kuv tsis hais tias kom nej pab kuv na. Kuv pab koj lawm koj pab kuv los yog kuv tuaj koom koj lawm koj tuaj koom kuv. Kuv tsuas ntaus nqi rau nej txoj video xwb, ho yog nej mus sau ntawv hais tag tus hais tias kuv twb pab koj lawm koj pab kuv ces kuv hais rau nej tias yog nej li no txawm tias nej ua tau qhib nyiaj los yeej khwv nyuaj kawg na. Ces nej ho ib nyuag noog thiab, ho nej lam tau lam ua li no ces nkim nej lub sij hawm, nkim nej tus dag tus zog, nkim nej tej nyiaj txiag xwb. Ces nej tsum paub li ntawd na ib tsoom kwv tij Hmoob Nyab Laj cov qhov pib YouTube na. Nej tsum paub li ntawd thiab nkag siab li ntawd, nej tsis txhob mus sau ntaub sau ntawv li. Kuv pom coob coob tus kwv tij phooj ywg kuj hais kuj qhia, tiam sis mas zoo nkaus nej tsis nkag siab li, hais npaum li cas los nej twb tsis paub, ces kuv txhais tau tias yog nej tsis mus saib lawv cov video los nej tsis mus saib lawv cov clip, nej tsuas nkag kiag mus sau kiag ntawv tias kuv twb pab koj lawm, xyov pab tsis pab los hais li ntawd ces tawm plaws mus lwm qhov, hle hlo khau yaws mus rau lwm qhov lawm xwb ces nej yeej tsis mus pab lawv los xyov pab li. Ho ib txhia ces zoo nkaus lam tau lam ua lawm xwb yom. Twb mus pab rau lawv lawm, lawv ntau hauj lwm lawv tsis tau khoom tuaj xauj tuaj pab pauj rau yus xwb los twb rov muab rho lawm thiab. Mas nej ua YouTube nej ua li no xwb ces nkim nej lub sij hawm khoob khoob tiag tiag li ne ib tsoom kwv tij Hmoob Nyab Laj. Peb cov Hmoob Nyab Laj mas cov tseem ceeb uas qhov pib ua YouTube nrov ceev ceev xwb, yog koj pab kuv kuv pab koj tag tus xwb ces nej ua li no ces thaum nej tau qhib nyiaj los YouTube tuaj ziam xub nej lub YouTube lub kênh, tuaj kiểm tra txog nej lub kênh ces nej ua dag tsaig ntsuav xwb ces lawv yeej tsis qhib nyiaj rau nej ib sim neej os. Mas kuv hais li no, kuv tsis yog ua qhib nyiaj na yom, kuv ua si xwb yom, kuv ua kuv saib xwb. Ces kuv hais li rau nej, ces nej yuav tsum nkag siab li ntawd na. Thiab ib qhov ntxiv kuv yuav hais rau ib tsoom kwv tij phooj ywg, kuv hais rau peb cov Hmoob hais tias peb cov Hmoob ua YouTube, peb ua zoo tsis muaj neeg saib na yom. Nej muaj lub tswv yim mus phem, mus hais lus phem lus dev lus npua, mas tib neeg mas heev tiag tiag, tuaj saib coob tiag tiag. Koj hais lus zoo koj mus thaij ua noj ua haus, koj hais lus zoo zoo rau cov kwv tij phooj ywg lawv tsis saib ib zaug. Cov Hmoob no tsis nyiam kawm qhov ntse, tsis nyiam kawm qhov kev zoo, nyiam ua qhov phem, nyiam ua qhov sib cav sib ceg, nyiam ua qhov sib ntaus sib tua, nyiam hais qhov dev qhov npua, nyiam hais kev sib aim. Tej no xwb na ib tsoom kwv tij phooj ywg. Peb ua zoo zoo tsis muaj neeg saib os. Kuv hais rau nej tias nej yuav ua zoo ces nej ua zoo tshaj plaws na. Ho yog nej yuav ua phem ces nej mus hais tej lus ua dog ua dig uas tsis muaj qab tsis muaj hau es mus hais tej lus uas qhov dev qhov npua, hais lus phem xwb ces neeg ces npaum nkaus cov nag tsuag nyob tom hav uas nej nqa pob kws nqa qos mus sam es tus loj tus me kuj tuaj noj tag, tus noj tag los tseem yuav rov tuaj xawb seb puas nqa cov tshiab tuaj noj. Hmoob mas txoj kev mas zoo li no na. Hmoob txoj kev ua YouTube es koj saib, lawv nyiam nyiam saib mas yog qhov no. Qhov zoo Hmoob tsis saib li na. Qhov zoo es tus qhuab qhia kom tsim txiaj rau nqe, tus uas hais lus zoo tham txog kev ua noj ua haus ces Hmoob tsis xauj li os. Koj txawm yuav ua nqaij qab npaum li cas los Hmoob yeej tsis saib. Koj txawm yuav ua mov qab npaum li cas, noj mov qab npaum li cas, lom zem npaum cas Hmoob yeej tsis saib. Hmoob ces yog nyiam saib tus zoo nkauj ces yog tus ib. Qhov ob tuaj yog nyiam hais lus phem, tham kev sib cav sib ceg xwb ces Hmoob ces hu soo thwv npaum nkaus cov diab tuaj kub mus noj tej tsob txiv ntawd xwb. Mas nej yuav tsum paub li ntawd, kuv pom Hmoob lub tswv yim mas yog li no. Kuv pom Hmoob lub tswv yim thiab Hmoob txoj kev mus saib YouTube mas nej mus saib lawv cov YouTube sib cav sib ceg mas lom zem tiag tiag na, coob tiag tiag tuaj saib. Cov qhia ua noj ua haus Hmoob tsis saib ib tsoom kwv tij phooj ywg. Nej yuav tsum paub li ntawd na, yog leej twg muaj lub siab ua tau qhov phem thiab leej twg muaj lub siab tham tau tej lus qhov dev qhov npua, tham tau kev sib aim mas Hmoob mas heev tiag tiag na, lom zem kawg nkaus, leej twg tau nyiaj noj tau nyiaj siv mas li no na. Ho yog tus uas ua tau zoo tshaj lawm ces tsis hais lawm na, tus ua tau zoo tshaj lawm ces yeej muaj ib co uas nyiam mus saib cov zoo tshaj ntawd. Hais txog kev ua noj ua haus ua liaj ua teb, tham txog tej kev khwv nyiaj xwb ces Hmoob tsis xauj ib sim neej, tsis xauj ib zaug. Vim li cas Hmoob tsis xauj nej puas xav paub mas? Kuv mam hais rau nej, Hmoob ces Hmoob tawm plawg los xwb ces pib hais tias hnub no koj ua YouTube es koj tau nyiaj no ces kuv hnov hais tias koj ua YouTube koj tau nyiaj xwb ces kuv twb xav kiag ua kiag kom tag kis kuv twb tau nyiaj ib yam koj lawm. Ces Hmoob ces Hmoob qhov no xwb, Hmoob tsis saib qhov hauv paug mus rau hauv ntsis os, xav tawm plawg ntawm lub hauv paug ces twb dhia ti tom hauv ntsis xwb. hla kiag mus tod xwb, tsis mus yav nruab nrab li, tsis mus saib muaj kev kawm, tsis mus saib luag tej YouTube saib luag yuav pib ua cas rau ua cas, tsis mus saib luag txoj kev thiaj saib lawv ua cas rau ua cas. Hmoob tsis tawm plawg tom hauv ntsis ces xav kom dhia tib tawm plawg tom hauv paug ces dhia tib plawg rov ti tom hauv ntsis twb tau kiag nyiaj ces Hmoob tsis thiaj kom nab npawb ib. Ces cov zoo Hmoob thiaj tsis saib li na, mus saib cov phem tag tus. Cov no, peb cov Hmoob mas qhov no tiag tiag kuv tsis lam hais os, leej twg tsis ntseeg los nej mus tshawb fawb lawv cov YouTube sib cav sib ceg, mus tshawb fawb lawv tej kev sib tham sib aim sib dag sib deev ces coob tiag tiag na. Ho yog cov uas hais txog kev noj haus khwv nyiaj khwv txiaj xwb ces Hmoob tsis quav ntsej txog. Nkag kiag mus hauv ces sau kiag ntawv tias kuv tuaj pab koj lawm, koj muaj sij hawm tuaj pab kuv, hais li ntawd ces tag li ntawd li xwb. Xav kom lawv tuaj saib yus cov xwb yom. Hmoob ces qhov no xwb na, tsis hais ib tug twg li. Kuv hais rau nej tias nej mus thaij ua noj haus ua liaj ua teb feem coob tshaj plaws saib ces nyiam saib me ntsis tsis yog kwv tij Hmoob Amelikas xwb na, lawv thiaj nyiam saib peb teb chaws ua noj haus, toj roob hauv pes noj haus ua liaj ua teb xwb. Hais txog Hmoob Nyab Laj ces nyiam saib sib ntaus sib tua sib cav sib ceg kev sib aim xwb ces yog qhov ib kawg. Hmoob Nyab Laj ces lub tswv yim thiab nyiam saib cov qias neeg xwb, tsis xav saib qhov txawj ntse, tsis xav saib qhov kev kawm. Hmoob Nyab Laj lub tswv yim thiab Hmoob Nyab Laj nyiam saib cov no na. Leej twg nyiam ua tau qhov phem mas coob tiag tiag na. Npaum nkaus ib yam kuv cov diab tuaj kub los noj tib tsob txiv voob nkaus rau ntawd xwb. 2 xuab moos xwb nto phav tug saib. Ib lub YouTube qhov nto 1000 tug mus txhawb nqa xwb tiam sis mas tso plhuav ob hnub xwb nto 50 phav leej mus saib. Mas qhov no mas Hmoob mas tsis nyiam saib qhov zoo, Hmoob nyiam saib qhov phem xwb. Nyiam saib cov sib cav sib ceg sib ntaus sib tua, tham txog kev sib dag sib deev tej no, tham txog txoj kev phem ces Hmoob ces li nyiam saib xwb. Tham txog txoj kev zoo mas Hmoob tsis quav ntsej koj hais koj dab tsi. Nkag kiag mus hauv tias kuv pab koj lawm tuaj pab kuv, lo lus no ces tag suab kaum no xwb, Hmoob lub tswv yim. Yog li no xwb yog ib tsoom kwv tij phooj ywg, los ntsib nej li no xwb, kuv hais rau nej tias kuv lam ua si xwb na. Yog nej ua khwv nyiaj mas nej ua kam tiag na, thiab nej ua khwv nyiaj ces kuv hais meej tias nej yuav tsum poob nyiaj, yuav tsum siv dag siv zog siv nyiaj txiag ua ntej thiaj tau nyiaj na. Tom ntej lub xyoo no nej cog qoob lwm xyoo nej thiaj tau sau na. Ho yog ua ib yam peb ua zoo zoo thiab tsis zoo, hais lus ib txhia zoo ib txhia phem no ces tsis muaj neeg saib. Hais lus yuav zoo yuav phem ces tsis muaj neeg saib. Phem ces phem hlo, ho zoo ces zoo tshaj lawm xwb ces Hmoob thiaj saib na. Hmoob lub tswv yim ces qhov no xwb, thiab Hmoob txoj kev xav ces yog qhov phem thiab qhov zoo hlo xwb. Ho haus xwb ces ua noj ua haus ces Hmoob haus cua loj xwb ces Hmoob tsis saib ib zaug. Los ntsib nej li no xwb na, nyob zoo rau nej thiab nej ho xav seb kuv hais puas yog na. Nyob zoo rau nej.